Halo teman-teman, jumpa lagi dengan channel Airlangga Hani Vlog. Kali ini kita akan coba bermain. Hanif punya mainan baru, teman-teman ya. Dia punya mainan original. Kebetulan ada rezeki sedikit, jadi kita beli yang original. Original dari Tayo. Karakter-karakter dalam film serial kartun Tayo. Kebetulan koleksinya belum banyak sih, masih baru 3 pieces ya, karena memang ini harganya lumayan ya teman-teman. Ini Hani punya 3 karakter di sini. Ada penyihir, ada bukan di sini tapi ada mobil derek yang namanya adalah Toto. Yang di serial kartun dia tugasnya sering menolong mobil-mobil yang mengalami kecelakaan di jalan raya ya. Ayah, bukan di sini. Kemudian kita kan lagi ngomong dulu. Ayah. Ada satu lagi, masukin dulu. Ada satu lagi namanya Shine. Dalam serial kartun Tayo itu dia namanya Shine. Oke, nikmati keseruan Ayah dan Hanif dalam bermain mobil kartun Tayo. Jangan lupa like, comment, dan subscribe. Kemudian sebarkan agar video ini bisa menghibur teman-teman yang lain. Ditonton terus ya teman-teman ya. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan channel Airlangga Hani Vlog. Kali ini kita akan coba bermain-main dengan 3 karakter mobil dari kartun Tayo yang Hani punya. Bagaimana Nif? Kita mau bermain? Iya. Ngomong dulu dong. Iya. Jangan lupa subscribe dan komen ya teman-teman ya. Coba dulu ngomong dulu. Coba ngomong dulu. Iya. Di sini ada 3 mobil. Yang pertama ini namanya, kita pinggirin dulu ya, satu yang 2. Ini namanya siapa nih? Shine. Dia mobil balap ya. Iya. Yang suka balap-balap di jalan. Jadi di karakter Tayo itu dia adalah mobil balap yang suka ngebut-ngebut. Dia tipenya adalah sedan warna kuning. Dan ini tampilan belakangnya. Kemudian Hanif sebagai Shine ya. Iya. Oke, kita giring dulu di sini si Shine. Kemudian ada satu, namanya ini dia siapa nih? Toto, yang besar suaranya. Toto ini adalah mobil derek ya. Mobil derek dari karakter Tayo juga. Jadi ketiga mobil derek yang tugasnya adalah apa dia tugasnya nih? Derek mobil tolong. Derek mobil yang mogok ya. Jadi dia kita kenalin dulu. Kemudian Toto pergi ke situ sebentar bersama dengan Shine. Kemudian kita kenalin lagi satu karakter. Namanya siapa nih? Mobil penyihir. Ini karakter juga di salah satu film Tayo yang Hani punya koleksinya. Dia penyihir dan dia suka menyihir orang-orang jahat ya. Iya. Begitu ya emang ceritanya. Ayah kurang tahu juga ya teman-teman kalau begitu. Baik, kita coba bermain. Jadi Hanif sebagai Toto dan Chandra mobil jahat. Oke, kemudian Ayah sebagai Ayah Toto. Jadi 3 mainan ini adalah original asli dari official dari Tayo. Harganya 1 pieces sekitar 75.000. Jadi ada 3. Memang harganya cukup mahal ya. Kebetulan Hanif dulu belinya di Toy Story ya namanya ya, Umi. Toy Story ya. Beli ini di Toy Story ya. Nama tokonya apa? Ya yang di mall itu. Toy Story ya. Toy Story. Jadi ini asli, original. Bukan KW ya, teman-teman ya. Mari kita bermain. Jadi ceritanya si Hanif adalah Shine. Kemudian Ayah adalah Toto. Kita bertemu di jalan.
Sebentar. Hanif ada si penyihir. Mau nggak? Mau? Hanif si penyihir. Kemudian bertemu dengan Toto. Halo penyihir. Ya udah, Hanif sign aja ya. Iya. Halo sign. Halo. Kamu dari mana? Dari kota. Dari kota. Iya. Kota ngapain? Kota mau lihat. Mau lihat siapa? Lihat gedung. Gedung. Ayo ikut aku. Aku akan menunjukkan teman baru aku. Kamu kan nggak mogok, ngapain diderek? Ayo kita berangkat. Kita berangkat bertiga ya? Emang bisa kita bertiga? Iya dong. Kan dereknya cuma ada 2. Cepat. Ayo. Baiklah. Hati-hati ya. Si Toto menderek mobil. Kok lambat sekali? Loh, kok kamu nggak ikut? Kamu kok nggak ikut? Aku. Nih video kak. Kok kamu nggak ikut nak? Kemudian, hai penyihir. Hai penyihir. Dari mana Sain tadi? Kok dia hilang? Kok tidak ada lagi Sainnya? Wah, ini dia. Hei, kok kamu tinggal sih? Dia kok tinggal? Ayo kita pergi di Toto. Kamu naik cepat ya, pegang. Oke. Nah, tangan kanan nak yang pegang makanannya. Kemudian kita antar ke bengkel. Sudah deh. Dia kan mogok, kita angkat ke bengkel dan Sain kamu turun di sini ya. Aku jemput juga si penyihir. Kayaknya si penyihir lagi mogok. Kamu mogok nggak? Mau diderek juga nggak? Baik, naik cepat. Aku derek kamu. Dan aku taruh kamu di sini. Ya, oke. Aku pulang ya. Oke. Tugas aku sudah selesai. Aku pulang ya. Dan sampai jumpa di video-video selanjutnya. Bye-bye teman-teman. Bye-bye dulu. Bye-bye. See you. Main lah berapa menit.